Дала мукъ лахь, со вочу хьуна лардойла, вай ма последнее время дроновые атаки ю вай республикан еш. Иштта дона, бераш дона, дӀахьоьгуш ду расчёт, дӀахӀиттина дона, шен-шен метта дӀаюьйзу дона, тахана гайта, гайтина, вкратце дона, Аслан дона, лечу хьуна, иштта сан. Да, хьаста хӀоттийна задача дона, мобильный группаш йолуш, каждый маршрутан дона, дуьхьал генте вахавежина, конкретно выполнить, ле стигала гӀул йоцуш, ле лаьтта гӀул йоцуш, йохуш хӀума ю, кӀенташ дона, тоьлла дӀаяйтина. Единственное, да, действительно, погода дохка хилча новкъарло хуьлу, а так в целом, Дала мукъ лахь, хӀоттийна задача дона, ахь хӀоттийна планций дона, и конкретно тхан чекхъяьлла дона, юха тӀаккха хьуна Дела реза хила, Дала Ӏалаш войла. Вай ма республикехь вай кхиамаш бу, тӀаккха адам дона, даха лаьаш ду, тӀаккха иза гуш долу шайтӀанашна, гуш доцучарна деза ца деза, вай махкахь дона, долуш долу хьал муха ду аьлча дона, ша верге дона, шен меттахь дона, болх беш бу, гражданский дона, белхаш беш, военныйнаш, тӀаккха ша верге взаимодействие йолуш ву, тӀаккха кхин чӀогӀа дона, усилить еза дац дона, юха плюс боевой расчёт бахала йолуш йолу иза биттинчун благодарственное письмо, ши миллион ахча биттина бераш шаьш долчохь дона, къахьоьгуш оьшуш дерг дона, мелла дона, сема хилар ду, вай сема хилча дона, тахана санна виттеш болх бар, вай правильный расчёташ дӀахӀиттарий, иштта болх барий, шен хен дона, вай внимание яр ду, Дала вай лардеш хилар дона, цхьа шеко яц, тӀаккха цундела вай долчу меттахь дона, вай ма сема хила дезаш ду, тахана шу ша хьакхайкхар, командираш, полкаш кхайкхина ца Ӏаш, ротанаш, батальонаш хьакхайкхар дона, шу массаьрга шайга дӀахьала, кхиамаш кхехкийта мегар долуш дац. Плюс до вай вежарий бу дона Украинехь, цаьрга болх усилить бар аьлла, мелла цара вайна динарг дона, эзар дӀадекъа дезаш ду вай дац дона, вай дӀадекъа царна, со ала дона, сема хилар бераш дона, практика иштта вай еза дона, Ӏамо деза дац дона, массарна баркалла, Дела реза хила аьлла, тӀедогӀуш вайна новогодний праздникаш ду, вай долчу бохург бу, дуккха хьеший бу, лардан дезаш ду, хьал вай республика дика ду, массо а агӀор дона, вай республикехь дона, цхьана хенахь дона, хӀора дийнахь чу боьлхуш дона, милцой бойуш дона, паргӀат аравала чу вала йиш йоцуш дара, тахана вай республикехь дона, кхеташкаш дукха бу, ца кхетачул а дона, тӀаккха цхьана Европе охьахиъна дона, ша цӀа вала везаш воцуш санна, царна а дехар дац, кхана хӀора ца шун, шайн бетта долу дай, шу даймохк ма вара дац, даймохк боху, цул доккха дош дац дона, даймохк дона. Сатуьйсуш Ӏаш ма ду шу, шаьш дона, цӀа даха лаьаш ду дац дона. Ну, делахь цхьана хӀуманах хьалха хабарш дуьйцуш, эш язйеш шу я кхета, я тхан галдала цхьа а ма дац. Цхьа а яздинчун олу дона. Кот кхоьссина дӀабохуьйтург бу, и ма кхаьчча цхьа шеко йоцуш дона. ТӀом бечул а чӀогӀа и оьзда доцу дешнаш язъеш беш бу, уьш дона, галдала хӀумаш лелош беш дона, уьш вай чӀогӀа вай мосса бу, искусственный интеллект ю цара дона. Хьо ма вара ван вай, хьо дӀахӀотто вай, хьан луъург дуьйцуш, хьан луъург язъеш дона, хьан луъург деш дона цара. Уьш де лалуш дуй вайн гуш ду. Де вай лалуш хила деза ма со меттан. Истехь и тайпа болх беш, беш хьовса деза. Совет Безопасности аьлла, адам а дона. Взаимодействие хила деза, болх байта беза массаьрга. ПаргӀат довла йиш йолуш дац, халкъ сов долуш ду, там долуш ду, даккха гӀаланаш яккхий хуьлуш ю, дона, гӀаланаш тӀе кхеташ ю. Вай болх мел бу, болх сов бер болуш бу дац, цундела суна дона, вай дона, ша дерриге дона. Шу дона, декъал дан лаьа дона, ден герой ду дац дона, шу ша дерриге сан геройш ду, нагахь Дела ца вара дона. Ткъа тахана вай республика 10 герой России дийна, уьш Ахьмад-Хьаьжа дона, веача дуьйна дӀа кхиаш бу, тӀаккха дона, дӀакхелхина бу, история цхьаьна хилла ду моьттуш вац, цу цхьаьна чохь кхо герой, кхо генерал дона. Делимхановн семья дона, дона, Дала тӀаьхьа беркате вар, иза боккха юьхькӀам бу дац дона, йоккха достижение ю дац Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь дона. Дала вай лелош долчун тӀехь дона, совдахийла вай, вай Дала дона, вай лелош дерг дона, шен дуьхьа хуьлийта вай, шен дуьхьа доцчун гена дахийла вай, массо а агӀор дона, ладоьгӀна веза, сема хила веза дона. И массо а дӀакхачо деза массаьрга, баччанехь болу, любой меттахь шен кийча хила веза, массо а дона, истехь дона, къахьоьгуш ву хьан суна, юха шу алар дан, карладаккхар дона, шу догӀур дона, шу баркалла, Дела реза хуьлда алар дона, аьлла гӀовшаш ду шу дона, баркалла, Дела реза хуьлда шуна, Дала гӀо дала вай шу, Дала аьтто бойла шун массаьрга. Аллаху акбар, Ахмат сийлахь.